Cultaf Guinée, première chaîne culturelle de la Guinée. Voilà, haray homi foto ko. Ok, ɓe mari ɗum lannduma haray en tant que Habib Fatoko, ni ɓiɗɗo Seeku Ba Fatoko, woni ka wondiraaɓe homɓe Fatoko e Iba Fatoko, je pense. En tout cas, gila min anndi Habib Fatoko, miɗen anndirnoo ɓe Albonji, miɗen anndirnoo ɓe Albonji tout le temps. Jooni Habib Fatoko woni min alaa yiide mo Albonji, min alaa mo yiide clip. Ko miñiraaɓe maa ɓe tun ɓe woni yiide no waɗa clip, ɓe woni yiide no waɗde Albonji. An hoore ko honɗum marɗaa e activité ni, sina musique o, mais sikko ɗe ko lowaɗa marɗe activité aussi ni hay bakala yiide clip single ko wonɗa yiide. Alaa yaltinde kadi Albonji. An haray ni alaa producteur kanko woni. Ok. Ko adii kon, min hiwrike communauté wonɓe ɗo ɓen fow, aruɓe jaɓɓi men ɓen, werni men, parce que anndi kadi hiiru a weeru. Donc, wernuɓe men ɓen fow kadi meɗen weltori ɓe, meɗen weltani ɓe. Mais fewndo ɗo ni, mila mari single ji buy, haray an a alaa nande. Mais ko fewndo ni album, mi alaa producteur. Min depuis law ko min produisata hoore an. Si la waɗde album, mi finansana hoore an album an o, tout, tout. Est-ce que ɗa faamude moƴƴa? Donc, miñiraaɓe amen kadi buy no ton, si min mi yimi, woɓɓe maɓɓe kadi si yimi, a taway différent alaa moƴƴa quoi. A waawataa faamude si ko min e si ko kamɓe, mais fow ko gootum, parce que déjà taw ko miñiraaɓe an. Ɓe non kadi si évolue no welammi, parce que déjà min mi woɗɗinii jooni. Piiji buy haray mi heɓi avenir, avantage e nder musique ko waɗi kon. Donc mi waɗaali tun fii waɗugol tun fii haray mi waɗi, mi heɓi mbuuɗi e mun fii waɗugol tun aduna quoi, life. Donc no woodi no goɗɗum ngo ko mi waɗi hannde, si mi waɗaali musique, ça me dérange pas. Donc fewndo no mari courage. Donc no mari courage wallitagol miñiraaɓe men kadi, sago an kamɓe kadi ɓe ƴaway, ɓe yi'a min kadi ko mi yi'i kon, ɓe heɓa min kadi ko mi heɓi kon. Parce que si mi heɓi min tun, kamɓe ɓe heɓaali, arrangeta lan. Toujours haray ko même problème min. Donc haray. Jaama ɗan tigi sina ko woowi wayli, no woowi no ɗuuɗi, faami ko fii ñande goo. Ko ɗan na sama kala, mi alaa ɓandu sakko wona piiji goo quoi. Mi waawaa yamude ɗum min o pillito, ko non woni. Fii ñande goo, ko mawni no hewti quoi. Fii ñande goo, cato anndi mo ɓe ko ko ɓottini kon puñata, ko yeru ɗum non jogotoɗaa. Ok, on nani ko Tati Tati wowli ɗo kon, ɗum non kadi ko gonga makko. Mo bee ko ber ɗum ɗon wata jogaade ko non woniri. Donc haray mi annditini on 31 on, meɗen habbi on fow ɗo on no Grand Théâtre. Ko lutti kon ko ton yiyeten, parce que wata wolde fow ɗo. Haala lannata, a ñaama yan haara, mais a duwa ka wolde yan haara. Donc ko lutti kon, haray ɗum ɗon, on aray fotten ka salle Grand Théâtre. On tuma menen ko ɗon min ɗo réponse an on ko ton. Yeah. Haray ko ɗon woniri ka tigi tigi. Koto a ɗum jotta e mani lannda ko. Anndi goɗɗo yejjitata ko fekki adda ko yani. E ko fekkande nden addi yanande nden. Hay sa yilla moƴƴa o apparence keto jokke a kala kitala ma haala ka tigi. Ko ɗum woni mi wata yejjitude ɗum yiyamɗoji. A faami? Hay si pusala e ɓaade waawi ko ɓe woni en daade, mais jikke e yurmeende nden ɓe anndi ɗo ka ɓernde. Sonno ɓe jewtoto. Hay so alaa yewde yiyaɓe sonno ɓe, ko ɓe mon nodday kadi. Ko non woni anndi hakkil ko maafe ɓanndu. O yaari non doy, o annday naa filme en ɗum. O yonti jogorwa ɓanndu. Ko non ko to. Koto mi weltondiri ko goonga haqiiqa maa guda. O innde an nden tigi ko Ceerno Mouhamadou Boy Diallo. Sa inni nayi Tati Tati ka tigi tigi. Ha, kala ko wurere nden jooɗotoo ɗon ma natta maaro hewta ka reedu ɗum ko tigi tigi non, parce que ɓaawo ɗum ɗo yaata. Anndi ko ɗum woni kereje tati jogii. Salligi ko tati, ɗum ɗo de ko tigi tigi. Sala laabi tati, hay gooto men ɗi waɗi saabi on tati. Ah, ko ɗi le tati tati on, nanay tati 500, 3000 francs. Ibu ɓe naati, ono fala ɓe naati. Kamɓe naati, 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 ɓay ko giɗo mon. Ibu ɓe naati, fala ɓe naati. Daɗi, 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 mi ɓay ko giɗo mon. Mi ɗo fokki, kamɓe fokkiti. Fans club tati, tati yonniti. Jige giɗol ɓay no woɗɗiti. Yeto dalan kata bonata ɗon. Ake, ake, si ko tawi mi bonni. Mi ɗo fokki anndi ɓay mi anndi satti. Yewto lambiti an tun bonani. Mi eggisati kadi ɓay tun ngal ali. Yiɗuɓe tati, ono kala ɓe tati. Tati kadi mi anndo ko giɗo mon. Yiɗuɓe tati, mi fala ɓe tati. Tati, tati kadi anndo ko giɗo mon. Sahibu no duti woɗɗiraɓi. Ka ko ñamata landa yeggitay. Singa fama mi yete andita. Ko woni ni ko mata waɗin mandoɗa. Mo yiɗi welu. Yiɗere fotu. Togitu tawabu mi ɓe yallitu. Hollitalan mi jogona, ɗiɗo ñamata patala bani nanyay. Fitnande goo. Ya. J'ai pas peur. J'ai pas peur. Merci. Ay, yiɗa lan, hiɗa yiɗi buuɗi an ɗin. Ay, yiɗa lan, hiɗa yiɗi jawdi an ɗin. Si mi ƴenni ma buuɗi, jaɓani ñaama. Sey yalti, a ñaamay mbuuɗi. Si mi yotinen, mi yaaway naati. Yedde lan, si tawi ko ɗi woni, hannde annana fiyen hiiru. Ɓay a yewti, mi wernuma. Nantuɗaa ka suudu, jooɗiɗaa ka danki. On tuma, mi jooɗi taw ko ma. Hinno ɓattalan, mi yaha suusata. Si mi memi ma ka hoore, mi yaha welataama. Si mi memi ma ka koyɗe, mi yaha welataama. Mi faamaali ko honɗum faalaɗaa. Si mi noddi ma e ngiwoy, noddaa goreeɓe maa ɓen, yewtee lan. Si tawi ko nii woni, ka jukku goɗɗo yiɗaama. Si naa ñamaande maa nden tiiɗay. Ka jukku goɗɗo yiɗaama. Si naa ɗum ɓanndu maa ɗum bonay. Merci. Silence pour ce moment. Sey yalti, o sakkata boni, yewtine, e ko yaaway nokki. Merci. Allez, bon. Silence pour nous, s'il vous plaît. Silence pour nous. Silence pour nous, s'il vous plaît. Si tu as aimé la vidéo, like, partage et abonne-toi si ce n'est déjà fait. On vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo.